ani mi rivalanga mi nga ta vo hi rivalanga a mi rivaliwanga. Amen. Ka buku ya Luka chapter number 12 hi lava ku hlaya verse 16 hi fika na yona aka 21. Ni ta sungula ni yi hlaya haleno. And he told them a parable, saying, the land of a rich man was very productive. And he began reasoning to himself, saying, what shall I do, since I have no place to store my crops? Then he said, this is what I will do. I will tear down my barns and build larger ones, and there I will store all my grain and my goods. And I will say to my soul, soul, you have many goods laid up for many years to come. Take your ease, eat, drink, and be merry. But God said to him, you fool, this very night your soul is required of you, and now who will own what you have prepared? So it's the man who stores up treasure for himself and is not rich towards God. Songa translation. Kutani ababyela xifaniso aku masimu ya munhu wa mufuwi ama vekile ngopfu. Kutani a anakanya embilwini ya yena aku ndzi ta endla yini xana, hikuva a ndzi na laha ndzi nga hlengeletaka kona mavele ya mina. Kutani aku ndzi ta endla leswi, ndzi ta tlhantlha swihlati swa mina ndzi swi kurisa. Kutani ndzi ta hlengeleta mavele ya mina ni rifuwo ra mina hinkwaro kona. Kutani ndzi ta tibyela ndzi ku munhu wo kateka ku ni swilo leswo tala leswi hlengeleteriweke malembe layo tala. Wisa, u dya, u nwa, u tsaka, kambe Xikwembu xi ku ka yena, we swi hunguki. Hi vusiku byebyi u ta tekeriwa moya wa wena, kutani leswi u swi lunghiseke swi ta va swa mani xana. Yesu a heta hi ku vula a ku swi tano ni ka loyi a ti hlengeletelaka xuma a nga fuweri Xikwembu. Moya wanga kids. Moya wanga Byele
xikwembu xi hina xi katekisa a hi va beleni mavoko loko ya twala maiki ya mina kumbe yi ta lava ku va ni kusanyana xitsongo mani twa loko ni vulavula a yi ni vavisi ndlela a mo pfumelela hinkwaswo hi mhaka ya ku le vulavuleni ka mfundhisi amen phela vanhu nga va tumbula sevhisi yi za hela va nga ri kulweni ka nchumu va nga vuli maiki le ku yi vaviseni va khensa swinene a hi beleni xikwembu xa hina mavoko ni lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge mi wu byela yini moya wa n'wina moya wa n'wina mi wu byela yini loko mi ri karhi mi hanya kwala evuton'wini mi hanya mi byeli moya wa n'wina yini hi ku leswi mi nga byela moya wa n'wina swona mi ta hanya swona loko mi vona vanhu va kha va hanyisa leswiya hi leswi va nga byela moya wa vona loko mi vona maendlelo lawaya hi leswi a nga byela moya wa yena n'wina moya wa n'wina mi wu byela yini leswi moya wa n'wina mi wu byelaka swona swa xikwembu kumbe swa kwala misaveni na leswi moya wa n'wina mi wu byelaka swona swi ya helela ka Jehovha kumbe swi ta helela kwala misaveni na mutsari wa buku leyi i Luka a ri dokodela lero tshungula na mavabyi lero tlhava na tinayiti ku mi ta kota ku swi twisisa mara hambi swi ri tano na leswi swa ximoya a ri ka swona hi matimba naswona Luka a ri munghana wa muapostola Paulo loko ri munhu loyi a ya pfuxela ngopfu Paulo a khotsweni i Luka se Luka na Paulo a ku ri vanghana lavakulu swinene loko Luka a ta hi swa vudokodela swa hala nyameni Paulo a nyanya ku ta hi swa ximoya swi hlangana na ku Luka na yena swa xikwembu wa swi tiva swilo a swi nyanya ku va na matimba ni nga nyika xikombiso a ku ri na loyi a vitaniwa Timotiya a ri n'wana wa muapostola Paulo a ximoyeni u kurisiwe hi Paulo se aka tindhawu tele vo Efesa a ku ri na probleme ya mati lawa a va ma tirhisa doroba le Efesa a ri thyaki ngopfu se loko ku na timpfula mati loko ma khuluka a ma ya amkoveni and amkoveni hi la swihlovo a swi ri kona hi ku aminkarhini ya kona a ku ri hava mathangi ya majojo na tiphayiphi a ku ri hava se a va ka mati a swihlobyeni se mati lawa loko se ma pfelela hi ku ma huma man'wani a dorobeni ma nghena hansi ka misava se loko ma pfelela wa ma vona ma ri kahle mara a ma va ma ri na switsongwatsongwana kumbe na ti-germs ta ku vabyisa se a swi endla ku vanhu va le ndhawini ya le Efesa va karhatiwa ngopfu hi running stomach kumbe va karhatiwa ngopfu hi ti-pain te le ndzeni ka khwiri hi mati lawa a va ma tirhisi se Timotiya a ku ri un'wana loyi a vabya vuvabyi byo ka byi nga holi vuvabyi bya ku karhatiwa hi le ndzeni se Paulo a n'wi khongelela swinene mara ku nga cinci nchumu aka Timotiya se hi ku Paulo a ri munghana wa Luka ene Luka a ri dokodela ingaku a va pfa va byelana ku loko munhu a karhateka ngopfu hi le ndzeni na leswi swa tirha se hi laha Paulo mi ta twa Paulo a ku Timotiya yimanyana ku nwa mati ntsena sweswi hi ku ma ku valisa kumanyana swiwayelaninyana switsongo ku swi ta kota ku yimisa la ndzeni ka khwiri ra wena ku sukusela kwalaho hi laha Timotiya a nga hanya kona se a swi kuma ku hi Paulo ku swiwayenani swa horisa ndzeni swi vula ku hi Dr. Luke ene naswona va ka hina kun'wani a hi wayeni ya byala lebyi n'wina mi byi vulaka kumbe mi byi tivaka muxaka luwa wa
is na tindhawu letiya hinkwawo kwele tindhawu letiya va hava rito rin'wana ro vula wayeni leyi i wayeni vona vo tiva ntsena ku ti hambanisa ku leyi i wayeni leyi nga virisiwa leyi i wayeni leyo ka yi nga virisiwanga se swi vula ku ka vona wayeni i juice swi fana loko va ku juice ku fana na sweswi loko no juice yini hi Xitsonga ku hava loyi a nga ta ni byela hi ri i juice swi herile se a no lava ku n'wi kombisa ku Paulo a tiva na swin'wana swa hala tlhelo ra vudokodela hi mhaka a hanya ngopfu na Dr. Luka loyi hi yena a nga tsala na buku ya mitirho ya vaapostola loko mi hlaya buku ya mitirho ya vaapostola i Luka a nga yi tsala buku liya se Luka u rhikhoda mhaka yin'wana ya matimba laha ya xiyimo xa le henhla laha mhaka leyi yi katsaka Yesu na munhu wo karhi munhu loyi u ya aka Yesu Kreste u ri aka Yesu ni kombela ku u byela makwenu wa mina hi avelana xuma swi vula ku ku na ndhaka yi nga kona se loyi wa tisana kumbe lowa buti wa mina u le ku aleni u lava ndhaka yi va ya yena a ri wani se a ni lava ku u endla ndlela ku hi avelana xuma hi nyikana 50-50 swi kota ku tshamiseka se Yesu Kreste a hlamula a kuma kwerhu a ni magistrate ni nga ta avanyisa na timhaka ta ku xuma xa laha ndyangwini wa ka n'wina ku kumani kumani mali muni kumbe kuma leswi wena kuma leswi a ni mu avanyisi ni nga ta avanyisa na sweswo naswona vanhu mi nga langutisi ngopfu swa laha misaveni kumbe swa rifuwo ra laha misaveni mi rivala swa Xikwembu se Yesu Kreste a nyika xifaniso a ku ri na kulukumba wun'wanyani loyi a nga ri masimu leyikulu swinene loko a ri misimu ya yena leyikulukumba a tshovela ku tlula na malembe laman'wanyana tshovelo wu va henhla swinene loko a tshoverini a ku ni ta endla yini hi ku se ni taleli ngopfu hi rifuwo swa mina se swi tele ni tshoveri ngopfu a ku swi vula ku ni to ndlandlamuxa ni swi vitana yini i switlatini madulu a ni na laha Bibele yi swi tsale hi rito rin'wana laha a hi tirhise rito ra dulu hi ta tirhisisa a ku ni to ndlandlamuxa madulu ma mina ni cheletela swilo leswi lambeni ni endla vuvekisi ni swi investa ni ta kota ku dya malembe lamo tala yi ri loko a endlisa sweswo a ndlandlamuxa madulu a veketela leswi a nga swi tshovela ka madulu lawa ma tala swilo hinkwaswo swi tshamiseka twanana lexi a nga xi endla ku heteleleni yi ri ivi munhu loyi a ku aka moya wa yena se u byela moya phela a ku moya wa mina number 1 hi ku se u humelerile wisi number 2 hi ku se u humelerile dyana number 3 hi ku se swa wena swi tshamisekile nwana number 4 hi ku swa wena se swi tshamisekile moya wa mina tiphini hi swilo swa misava hi leswi a nga ti byela swona yini vusiku byebyo ku ta voyisi leyi humaka hi le matilweni aka munhu yi ku swi tivi ku vusiku bya namuntlha moya wa wena wa famba hi wihi luwa wa ku byeriwaka ku wisi luwa wa ku byeriwaka ku dyana luwa wa ku byeriwaka ku nwana luwa wa ku byeriwaka ku tiphini hi swa misava no xa alixezexa se wa byeriwa se wa tekiwa moya wolowo le madulwini na bacha a nge se endla na matshutsu a nge se sweka a nge se swi khoma swa madulu lawaya a byeriwa ku vusiku bya namuntlha moya wa wena wa famba se Yesu Kreste aku swi tano aka vanhu lava ti hlengeletelaku xuma xa laha misaveni va va swifumi mara a ximoyeni va ri swisiwana va nga hlengeletangi nchumu spiritual se a kombisa ku loko se munhu loyi a famba xana swilo leswi a nga swi hlengeleta swi ya sala na mani swi ya sala swi lawuriwa hi mani
u hetini u concludini u pakini swilo hinkwaswo tshamisekile mara na vusiku a byeriwa ku moya wa wena wa famba wa huma mirini. Yale kereke maka ma yitwa mhaka leyi mhaka leyi ku chaviseni ngopfu leyi se ku ri n'wina mi ta endla yini ma ku heta ku hlengeleta mi byeriwa ku ma famba vusiku bya namuntlha ma ku vuya pensionini na mali ya le pensionini mi nge se dya na peni mi byeriwa ku wa famba va ku tshemba n'wina ma ha ku wina lotto mi nge se dya na peni vusiku byebyo mi byeriwa ku ma famba a mi ta endla yini? Xikhongelo lexi a xi ta endliwa xo xavelela ka Xikwembu ma ha ku nghena mamiliyoni va tlhela va mi vitana va ta ku nyika counseling va ku ximanimani sweswi a wa ha ri ximunhwani swi tivi ku se ku na mali u wela aka ti-millionaires kumbe ka ti-billionaires ta tikweni se sweswi a wa ha yi kun'wana na kun'wana a wu dyi swin'wana na swin'wana a wu kumeki kun'wana na kun'wana u munhu loyi u nga khoma ikhonomi ya tiko sweswi ivi vusiku byebyo voice yi ta yi ku wafa maswotsi swa la misaveni ku tshamiseriweni se hloko mhaka yini moya wa n'wina mu wu byela yini kumbe mu wu byeli yini moya wa n'wina ka nkarhi wolowo mi nge le ku hanyeni loyi a byeli moya wa yena ku moya wa mina wisi dyana nwana tiphini swa misava ku na vanhu lava va kona kerekeni hi le ku khongeleni na vona mara va byeli moya wa vona ku wisi ku vulavula tiyisi worship ku gansela vo tala hi swi endla loko hi ri kwala kerekeni amakaya hi byeli mimoya ya hina ku a yi wisi mhaka ya worship a ku ganseriwi makaya van'wani loko va tlela a va khongeli na loko va pfuka a va khongeli yeleyo i sayini ya ku komba ku se mi byeli moya wa n'wina ku moya wa mina wisa van'wana rito ra Xikwembu a va hlayi va ritwa loko mufundhisi va ka va hlaya kwala swi helela kwala tibibele ti pfariwa tin'wana tibibele ti le ku muhluweni na hi muhlwa a kaya hi ku yi dzudzadzudziwa hi sota nkarhi wun'wana yi pfa yi rivariwa hi ku va byeli moya wa vona ku moya wa mina wisa ku na vanhu lava va ri tiaxara ta kahle to chivirika va heleri kwihi se va byeli moya wa vona ku moya wa mina wisa ku na vanhu lava va ri tiwoxipala ta matimba va heleri kwihi vo yo fana a va fangi va hanya ntsena va byeli moya wa vona ku moya wa mina wisa ka mhaka yo yimbelela ku na vanhu vo tala a va ri vachumayeri va kahle va matimba mara a nga ha lavi na ku chumayela na loko vakulukumba va kereke va ku u ta chumayela rini a nga ha swi lavi no swi nghenelela why mi nga lwi na yena se u byeli moya wa yena ku moya wa mina wisa hi ku se u na swona se swi tshamisekile evuton'wini bya wena va languseni kwalamu ku n'wina a mi se u byela moya wa n'wina ku wisa na a mi ri munhu wo pfuxela na maxaka n'wina sweswi a ma ha pfuxeli se mi byeli moya wa n'wina ku moya wa mina wisa a mi kota na ku pfuxela na hi foni yinene sweswi a ma ha pfuxeli se mi byeli moya wa n'wina ku wisa mhani loko mi ku mi hlupheka n'wana wa n'wina a ka tirha kahle a ka hola kahle a nga mi tsundzuki u yo byela moya wa yena ku wisa ka mhaka yo hlayisa mhani wisa ka mhaka yo hlayisa papa wena moya wa mina wisa u vona swa wena evuton'wini munhu o byela moya wa yena a va posa kahle laha ya kaya i yini xi nga endla ku va nga ha posi va byeli moya wa vona ku moya wa mina wisa u nga ha yisi nchumu kaya ene loko munhu a byeli moya wa yena mi ta n'wi endla yini u byeli moya wa yena ku na vanhu lava nga tshika na vavasati loko u n'wi langusa n'wansati wa kona mara u tshikeriwa yini ku saseka ka mhani yo luya u tshikeriwa yini loyi a nga n'wi tshika u yo byela moya wa yena ku wisa ku hanya na munhu
loko munhu o ze a byela moya wa yena ku moya wa mina wisa, mi nge n'wi cinci. Hi leswi a nga byela moya wa yena, hi leswi a nga ti byela swona ku moya wa mina wisa ka mhaka ya ku nyikela kerekeni. Moya wa mina wisa ka mhaka ya ku nghenelela leswiana leswi ya kerekeni. Moya wa mina wisa munhu ku eka n'wina hi n'wexe ma ti onhela ka swa ximoya, mi le ku onheni. A ku moya wa mina wisa. Wa n'wina moya mi se wu byela ku wisa na? Loko mi vona vanhu wa vonaka xikhongelweni a pfa nyamalala n'hweti a nga vonaki xikhongelweni, u yo byela moya wa yena ku moya wa mina wisa. Fambani kaya ka yena mi ta swi vona ku a ko va na nchumu swa serious swi nge le ku endliweni leswi a swi ta tsandzisa ku munhu a ta le servicini. Why? Munhu loyi u byeli moya wa yena ku moya wa mina wisa a n'hwetini yana Sunday yin'we kerekeni ku loko wo tshika u lova mfundhisi va ta ku lahla, na vanhu va kereke va ta attenda ku va ta pfa va ku ha n'wi vona pfa humelela. Mara kahle n'wina a ximoyeni se mi byeli moya wa n'wina ku wisa, kereke se mo yi endla society. Ena swi laveki a mi se wu byela wa n'wina moya ku wisa na? Okay, mafulufulu lawa a mi ri na wona ku tirhela Xikwembu ka ha ri wona na? Rito ra Xikwembu loko a mi ri karhi mi tsutsuma kahle, i mani loyi a mi yimiseke ku mi sivela tiyiso kumbe ku tiva tiyiso? Hi mani ku mi tsutsuma kahle hi magoza ma kahle hi rivilo ra kahle, mi yimisiwe hi mani? Ivi rito ra Xikwembu ri hi dyondzisa leswaku loyi a nga mi yimisa mi nga rivali ku a hi yena a nga mi vitana. Loyi a nga mi vitana i Jehovha. Mu byela yini moya wa n'wina? Mu byela hi moya wa n'wina? Sweswi hi ya ka makhisimusi, moya wu byela ku u ya phaka tigroza. Moya wa mina u tshama u dya u tiphina, mara kereke na ka endla ku groza yi va kona na ye le ndlwini ya hosi. Mu byela yini moya wa n'wina? Kona loko Xikwembu xo katekisa Disemba wala mi lovoleriwa n'wana hi mali ya kahle, Disemba hinkwayo hi nge vi voni kerekeni ka ha dyiwa mali liya. January na yona hi nge vi voni ka ha dyiwa mali liya. Mi ya vuya hi vo March na vo April loko mali se yi herile. Va langutise kwalamu vo mara n'wina mi famba mi endla swilo swin'wana. A va lovoleli un'wana hi vona ku mi ta va vona hi tivhiki leta ta Disemba na. Kasi a ku ri wona nkarhi wa ku mi attenda ti-service hinkwato ta Sunday, mi ta ku moya wa mina na ku khensa. Hi ku na ndyangu wa mina wu tsundukiwile le kaya, mara vanhu va byela moya ya vona ku yi wisa. Number 2, ku na vanhu lava hanyaka va byeli moya ya vona ku moya wa mina dyana. Xikhongelo xa fasting a ni ku xi rivalerini munhu a nga swi tivi sweswo. Ene ra Xikwembu ra hi dyondzisa leri munhu wa vula ku a ku swakudya i swa khwiri na khwiri i ra swakudya, kambe Yehovha u ta raha khwiri na swa rona siku rin'wana. Ma vonenge wa Xikwembu ku raha khwiri ra n'wina mi ta va ma ha ri munhu? Yini Jehovha u ta raha khwiri na swa rona siku rin'wana. Hambi mi nga titsoni dyambu hinkwaro, swa laveka mi ti byela ku namuntlha a ni dyi, ni ta dya hi 12. Ni lava ku kusukela nampundzu, ni lava ku va ni ku ni khongela, ni ta chucha hi 12 ya nhlekani. A swi bihangi. Mara na hafu ya siku nyana, siku ri na 24 hours. Munhu a tsandzeka na 22 hours. Ana yethu swo metse kambe ti ka 12. Ani ma ita metsele ya litharetse go ya kala 12 hours yinene ya mutsanda ku yi hanya anga dyangi nchumu. A ni vuli vanhu lava se va nga ngheneriwa, ku na lava swin'wana a mimirini a swa ha pfumeli ku a heta nkarhi a nga ri ku dyeni ka nchumu ya swona.
mara loko matimba ma ha ri kona ku mi nga kota ku titsona swakudya, why mi nga titsoni? Mani un'wanyani u ri aka Yesu Kreste, vadyondzisiwa va wena lava, kambe swi endleka van'wana ku ni mi mbuwetela ku mi tlela sweswi. A ni vanhu va byeli moya ya vo ku wisa, se ku wisiwa na ku akerekeni. Vadyondzisiwa ve mhani loyi u ri ka Yesu, vadyondzisiwa va wena lava va tile va ta khongelela n'wana loyi, mara a nga pfunekangi ka xiyimo xa demoni leyi kumbe xiyimo xa moya lowu n'wi xanisaka. Twanani Yesu u ri wena manana i ku a wu pfumelangi, loko i a wu yo pfumela n'wana wa wena a fane a hanyile. Yesu a protecta kumbe ku sirhelela vadyondzisiwa. Loko va huma vadyondzisiwa ve ri ka Yesu, phela va vulavula ntiyiso vanhu lava, n'wana loyi hi n'wi khongelelini a ku cincangi nchumu. Twanani Yesu ku ri u ri rixaka rin'wana ra mimoya, mara a nga swi vulangi le ka ha ri na mhunu luya, se u va byela va ri vona u ri rixaka rin'wana ra mimoya n'wina vadyondzisiwa va mina, a ri suki loko ku nga ri hi ku khongela na ku titsona swakudya. Se swi vula ku rixaka rin'wana ra mimoya ra suka midini, mara rixaka rin'wana ra mimoya ra sihalala, ri lava munhu a tshikina swakudya. Amen. Loko munhu wo kuma vokokwani majoko vanharhu kumbe 5 kuma 5 wo vokokwani majoko. Amen. Se a swi veri kereke ya hosi ku mimoya yin'wana ya sihalala, swin'wana mi le kulweni naswona a ku cinci nchumu, swin'wana swi lava siku mi nga yimeli ku va tivisa vo matsalani haleka ku hi na xikhongelo xa fasting kerekeni, mi titsona swakudya mi ri 1 a kaya, mi ku ni khongelela leswi. Amen. Mi ku ni khongelela leswi, mi ta swi vona swi ya ku cinceni. Mi titsona hi ku rixaka rin'wana ra mimoya a ri suki. Loko mo langutisa kwalaho ka mi ta swi ku na moya wu nge le ku karhateni laha rixakeni laya, ku na demoni ro karhi ri nge le ku xaniseni laya, ri lava mi nghena mi titsona swakudya mi khongela. A swi boheki ku titsona swakudya vhiki kumbe tivhiki timbirhi, siku reriya rin'we kumbe hafu ya siku ntsena mi tiyimiserini, swa kahle swi ya ku endlekeni. Mi fanele mi swi twela ku vava, mi swi twela na ndlala, mara mi ku mi khongelela nchumu luwa. Hi pfa hi tshikanyana swakudya. Ku na vanhu va dyaka ku sukusela hi January to December, enge ku yo thoriwa ku u ta hola dyelo ra wena. Van'wana va pfuka va dyana na vusiku, nampundzu na xikandza xi se hlambiwa ku le ku dyiweni. Se hi lava nga tibyela ku moya wa mina dyana. Loko a ku hi fridge a kuma ku na everything, a ku ni yela yini kerekeni, moya wa mina dyana. Lava ya ku kerekeni va ya ri la kusuwani, va ya ri la i ti-frustration letiya ta rirhandzu, i ti-frustration ta ku pfumala mitirho, i ti-frustration ta swiyimo leswi va hlanganaka na swona. Wena hi ku se u na swona, dyana. Kambe va kona sweswi a nga ta ka Sunday service a suka a dyile nampundzu. A ni vuleli lava vo pfa va teka maphilisi, ni vula hina va normali miri wu nga kahle. Ka dyiwa ka Sunday service hi sota, wa ta kerekeni u dyini hi sota, a swi tshama swi tivisiwa sweswo, mara wena hi wexe a swi kuteli. Munhu loyi a tirhelaka Xikwembu hi ku tinyiketela a nga dyi Sunday yi nge se huma service ya Sunday. Hayi, swa swakudya u ta vuya u swi vona, swi ngo antswa u nwa mati manene, mara u suka u dyile. Hi swo swi ku endla ku fika u tlela kerekeni, a ni wu xurhile. Sunday
service inyipi loko wa ha dya hi Sunday hayi mfundhisi mashava va ha na tirho wa ha suka u dyile hi Sonto a wo va na mavabyi mo karhi mirini miri wa wena wu kahle wu heli u tlhela na le kerekeni hi ku na ha endla tiya ku sungula u leta na le kerekeni hi ku na ha ri ku dyeni hayi ta yi vona service u ri n'wana wa Xikwembu u wela ka lava se va nga byela moya wa vona ku moya wa mina dyana hi ku swi kona ni nge swi tshiki swi luzeka tirhama yi nge luzeki ni ri kona ni suka ni dyini laha confessan vangani va nga suka va dyina mhluku confessan yimisa mavoko van'wana mi nga chavi mina munhu wa chava ku confessa n'wina mi nga confessa hi ku yimisa mavoko a swi ya mi sasekela vuton'wini bya n'wina munhu u suka a dyini mara u chakula ku na mini dyini namuntlha a swi tshama swi vuliwa leswi hi swona ene a swi tshama swi tivisiwa i ku mfundhisi ve le ku dyondziseni se tihlawutelo tin'wana tata na ku tsundzuxana ku sota a ku dyiwi nampundzu unless loko ku swi layi swimbirhi swinharhu van'wani va n'wina u lava ku teka treatment yo karhi sweswi a hi mialeni mara u ri normal ku nga ri na problem amirini u dya hi Sunday nampundzu ku ri na nyimpi a kerekeni ku ri na mimoya leyi lava ku kereke yiwa ku ri na moya leyi lava ku mfundhisi awa ku ri na moya leyi lava ku timembara leti rhangeriwaka hi mfundhisi mashava ti hlupheka ku ri na moya leyi nga khoma ku vanhu va nga horisiwi sota wolowo u ta u dyile siku leri ni nga tiphina hi ku dlaya nyoka i siku leri ni nga hlangana na nyoka nyangweni ni ku ni vuya xikhongelweni i kuma yi kukumukeni nyoka no yi pakan'we ntsena yi fa se ni tsaka dlaya nyoka se loko ni cheka ni ya kuma ku yi tsandzeki ku lwa hi mhaka ya ku a yi mitixa nchumu that's why yi nga tsutsumangi ni koti ku yi dlaya easy se swi ta amoyeni ku Sathana hi leswi a endlisaka swona vakreste lava tshamaka va xurhini u va hlasela ku olova ni dlele nyoka leyi yi nga kaya ka yisi hi mhaka ya ku a yi mitixa n'wanchumu loko a yi nga mitangi xa n'wanchumu kumbe na mafasitere ni fanele ni pfayile lahaya mara a yi mi tekelanga hi ku a yi mitixa nchumu loko mi tshama mi mitixa n'wanchumu na Sathana u mi ba ku olova Amen. For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but is of power in the righteousness of God. Mfumo wa Xikwembu va khalabya na vakhegulu a hi ku timhaka ta ku dya na ku nwa mara i matimba a ku lulameni ka Xikwembu i matimba a fun'weni wa Xikwembu ivi rito ra Xikwembu ri hi dyondzisa ku seek ye first the kingdom of God and all things shall be added unto thee. Nchumu lowu hi faneleke hi rhanga hi wu lava i ku ti lavela mfumo wa matilo yini leswin'wana mi ta engeteleriwa swona se hi na problem ya ku rhanga hi ti lavela leswiya a hi fanele hi engeteleriwa swona ivi hi sala hi lava mfumo wa Xikwembu angaka kasi ku rhanga mfumo wa Xikwembu leswi a swin'wana mi swi navelaka vuton'wini mi ta engeteleriwa swona automatically mucato wu ta ku landzela ntirho wu ta ku landzela ku horisiwa swi ta ku landzela swa saseka swi ta ku landzela mara loko mi rhange hi mfumo hi ku ti lavela mfumo wa Xikwembu kusungula number 3 ku na vanhu lava nga byela ku moya wa mina nwani that's why van'wani va nwa byala va ri kerekeni a ri kerekeni mi ngo miyela ngopfu lana na hi amen
munhu a ri kerekeni mara u pfa huma ya khoma swibodhlelana a ri kerekeni. Munhu loyi i munhu loyi a nga ti byela ku moya wa mina n'wana that's why no hamba a ri te eka kereke. And loko a khoma mayike a yimbelela ku ta kateka miweni le hansi mara xana n'wana byala u byeli moya wa yena ku moya wa mina n'wana ti-black label n'wana i yini lebyin'wanyana mi byi tivaka na byebyi hambe ti-flyers hambe yini ku na swin'wana. Munhu loyi u byeli moya wa yena ku moya wa mina n'wana hambi byin'wana byi ku byi hisa na swivindi na dokodela loko se xi yo cikinyanyana xivindi va swatwa ni xi hetisa u ya mahlweni u le kunweni u byeli moya wa yena ku moya wa mina n'wana. That's why ni kuma van'wanyana a hetelela a vula hi nomo wa yena a ku nsati wa mina i byala. Na loko mi ri kwalaha kaya misati kwalaha kaya mara mi ta hunduka dilediya dyo rindza swinyanyani masin'wini lediya dyo tshama dyo hi mhaka ya ku loyi se u teki byala loyi ku va nsati wa yena. A ni nge vulavula hinkwaswo mi twi. Loko mo za mi vona munhu ka Facebook a khatha xinepe a khomi na biya n'wi chaveni munhu yoloyo a huma a khomi bodhlela ri voniwa hi misava hinkwayo a ri kunweni kumbe a ri khomini munhu yoloyo n'wi chaveni. Loko mo za mi vona munhu a endleriwa birthday khekhe ra yena ri vumbiwa na bodhlela ra biya n'wi chaveni. Munhu yoloyo se u byeli moya wa yena ku moya wa mina n'wana. Ene lexi chavisaka sweswi se ku n'wana na swinhonyetana vanhu va xisati swilo leswi a swi chavisa khale. Ivi ku fika nkarhi wa vukati nuna wana nsati wana muti wa koho ya yisa ku yi kwala vanhu va koho va vuya la nwini hinkwavo va ri vambirhi ku pfuleriwa xitofu ka swekiwa va tshama masofeni vurhongo byi ba swilo swi tshwa mbilu za u khoma yindlu kwalaya va tshwendlwini. A ni va dakwini hinkwavo nsati na nuna. Va byeli moya wa yena ku vona ku yini moya wa mina n'wana. Number 4, ku na vanhu lava nga byela mimoya ya vona moya wa mina tiphini hi swilo swa misava. A no tirha kahle u hola kahle u na mali ya kahle u fumini u na swilo se tiphini hi swilo swa misava. Wena a wa ha gangisi vavasati se va gangisa wena tiphini. Loko Solomon a ri kola kusuhani a ni ta ku famba mi ya n'wi vutisa ku endleke yini hi vutomi bya yena. N'wana loyi a fumile a teka vavasati va ku ringana 700 a va lovola xifumo ku ri minkarhi ya namuntlha a ni ta ku hi lava nga jata na vona 700 wa vavasati. Ma hlamala sweswo a tlhela a ngetela hi swigangu swa 300. Ni vula Solomon we le bibeleni hosi ya vutlhari loko va hlangana va ku 1000 mara u nga va lawula vanhu valavo pele ku ri vavasati va wena hinkwavo. Se n'wina mi nga lavi ku tibyela ni ku mi lava ku fana na Solomon mi tiphina hi swilo leswa misava. Rito ra Xikwembu ku swi pfuna yini ku gaina rifumo ra misava u gaina swilo hinkwaswo mara u lahlekeriwa hi moya wa wena.
mativa a teka le Egypt kwele a za ya teka na n'wana wa Faro a famba voluvalweni mango a za ya teka na n'wana wa Faro a Egypt ku humelelile vavasati va lavaya hinkwavo hi vo se va nga nkoka va nkokela ku ya phahla swikwembu swa hava na kwalaho pepeleni n'wana n'wako ni kombe u ni endle xindhawana ta khonge swikwembu swa ka hina ni se kereke se ya tsematsemiwa se un'wana n'wan'wana ku khandzela swikwembu swa ka vona xikwembu xi za xi tlakusa voko xi ku na ba xi fela kwala lexi a la ku phaselo munhu mara loko Jehovha a la ku ba a ku ni tsundzuka ntwanano wa mina na Davhida papa wa yena se ni ta n'wi twela vusiwana van'wani hi hlayisekile hi mhaka ya swikhongelo swa vatswari va hina xikhongelo xa mukhalabye hi xo xi kele ku mi hlayiseki xikhongelo xa mukhegulu hi xo xi kele ku mi hlayiseki loko mo langusa mahanyelo ma n'wina ma swi vona ku a ku fanele nsusu khale na laha misaveni mara mutswari yolowo wa n'wina swikhongelo leswiya swa yena xikwembu loko xi swi tsundzuka ku u rini ngopfu a ka khongelela n'wina ku mi hola na le ka mavabyi lawaya xikwembu xi tlherisa voko ra xona xi mi twela vusiwana se Solomon a ngo va rhandza kahle kahle vavasati lavaya matako a va tekela yini Solomon a ku ri hosi ya vukhale Solomon vavasati lava a ku ri vana va tipresidente leti a ti n'wi rhenderile ka matiko lawaya se a endlela ku a nga lwi nyimpi hi ku loko tiko ri lava ku n'wi pfukela nyimpi a va ta kuma hi nga hi ya lwa na mukon'wana mari na hosi ya ku phela Solomon hi mukon'wana wa mina na lwa emukon'wana munhu loyi a nga lwa nyimpi i Davhida loko mo langusa Solomon ku ha tinyimpi a nga tivi vavasati lavaya a va yi tani hi swipfalo swa ku pfala nyimpi na tshemba ku namuntlha se mi swi twisisile se u nga vi na yo miehleketo ya ku na Solomon musi loyi a endla swipfalo mara swipfalo sweswi a swi tlhe swi sungula ku n'wi lahlekisa hi anga tsala buku ya Ecclesiastes mi ta twa ka ku hinkwaswo laha hansi ka dyambu leswi ni nga swi vona hinkwaswo a swi pfuni nchumu u swi vonile u ringiserile hinkwaswo mara a swi vona ku a swi pfuni nchumu kereke ya hosi a hi yimeli nyana ku tiphina hi swa misava swa xikwembu swi salela ngani vanhu va ti humesa a swi bihanga mara leswi swo u ti humesa mi ri ntlawa wa vamhani lavatsongo ma swi tiva mimbele na swo fana mi huma hi leswiya mi ya dya 20,000 mi ri n'wexe mara a kerekeni a mi se tshama mi tisa na peni mara 20,000 yi ya dyiwa ku khibiwa ku khandziwa swikepe mi le ku tiphineni mara a kerekeni leyi u sukaka ka yona waka wa endla swin'wani na maka ma zama na a ni ri mi nga ti humesi tsaka mara swi endli a kerekeni swa ka swa balansa na ku na ku tiphina hi swa vutomi leswi Jehovha a ku tihlengeletele xuma xa n'wina amatilweni laha tisumba na ku kula swi nga dyi kona laha makhamba ma nga fayiku ma nghena swi vula ku hi fanele hi investa ka swa ximoya loko hi endla swa xikwembu hi investa ka swa ximoya loko hi endla swa xikwembu hi le ku vekiseni aka swa ximoya haleluya Hezekiya wa byeriwa loko a ri aku vabyeni ku wa fana mutla kunene a byeriwa hi muprofeta Isaya a nga yo ti rhuma a rhumiwe hi xikwembu ku a ya n'wi byela ku mavabyi lawa a nga na wona kumbe khensa leyi a nga na yona yi ya ku n'wi dlayeni a nge hanyi hi ku a ri na khensa ya xilondza a byeriwa ku wena Hezekiya vuvabyi lebyi byi ku yisa ku feni hayi munduku namuntlha kunene wa fa mara hi mhaka ya ku Hezekiya a investini ka swa ximoya a endlisi vuvekisi ka swa ximoya a endlisi vuvekisi ka swa xikwembu a nga ti byelangi ku moya wa mina wisa a nga ti byelangi ku dyana a nga ti byelangi ku nwana a nga ti byelangi ku tiphini hi swa vutomi hi ku a vekisini yini a hundzulukela a khumbini a khongela
fana switwa mara tsundzuka leswi ni nga tshama ni swi endla ni endlela malandza ma wena. Tsundzuka leswi ni nga tshama ni swi endla ni endlela timembara ta kereke. Tsundzuka leswi ni nga tshama ni swi endla ni endlela vamakhelwani swa kahle. Tsundzuka leswi ni nga tshama ni swi endla ni endlela vana lava vo pfumala vatswari. Tsundzuka leswi ni nga tshama ni swi endla ni endlela tiko ra ka Mlingilisi. Tsundzuka leswi ni nga tshama ni swi endla tindlela letinene leti ni nga tshama ni ti famba. Ina ni nga va ni endlile swo biha mara na swo saseka ni tshama ni swi endla. Se langusa leswinene leswi ni nga tshama ni swi endla. Loko a heta ku khongela Isaya nge se huma gate xikwembu xi ka Isaya tlhela u ya byela Hezekiya ku a nge hefi ni n'wi ngetelela 15 years yo hanya. Se swi vula ku loko Hezekiya a khongela xikwembu xi ya langusa spiritual bank account ya yena Hezekiya ku u invest yini u vekisi yini. Se loko xikwembu xi hlometela xi kuma ku u vekisi rirhandzu, a vekisa ku pfumela, a vekisa leswinene, a vekisa swa matimba, a vekisa xikhongelo, a vekisa swa kahle. Se xikwembu xi swi vona ku leswi a nga swi vekisa swi fita ku n'wi hanyisa 15 years. Loko a swi nyanya ku ndlandlamuka na 20 years a swi to va swi fikisile. N'wina na ti-bank account u nga ya u ya withdraw yi huma mali u nga vekisa nchumu. Loko wo fika kwala ka ATM u fika u photosela ku ni kombe 500 ena mi se tshama ni yi veka 500 helene ivi xi mi kombisa ku hava nchumu. Mi tlhela mi nghenisa khadi mi ba hayi ni lava 500. Se xi tlhela xi mi byela xi ku hi ta za hi mi ta khadi hi ri a ku na nchumu. Ivi mi tlokola xichinani mi twe nge xo xi mi tsonaka mali. Ivi mi yima laha tlhelo laha mi ku kumbe muchini luwa swa ni wu cinca ndza ya ka wun'wana. Mi vona un'wana a ya ka muchini wolowo a ri ka wona a fika yena a teka 3000 yi huma ene n'wana la 500 yi huma a famba ku ya un'wana a teka yi huma a famba. Ivi mi tlhelela n'wina mi nghenisa khadi ri mitiwa hi ku a vekisanga nchumu. Loko u ta kerekeni u le ku vekiseni, u endla swa xikwembu u le ku vekiseni, u endla swa Jehovha u le ku endleni ka vuvekisi. Na sweswi mi nyikele ku swi endleni la swi endleka un'wana nga swi teke enhlokweni ni le ku endleni ka vuvekisi. I vuvekisi. Mu byela yini moya wa n'wina? I yini swi mi khomeletaka ku swa xikwembu swi salela ndzhaku? Worshipers come to the Lord. Un'wana u byeli moya wa yena ku moya wa mina wisi, moya wa mina dhyana, moya wa mina nwana, moya wa mina tiphini u titsakisa hi swilo swa misava. Titsakisa u tiphina hi swilo swa misava. A hi sikeni yima milenge ya hina. Risimu leri loko ri fika makumu lava ya ya khongela hikwelu ka hina. Haleluya. A swi bihangi ku va na rifuwo ra laha misaveni, na mina na ri lava, na mali na yi lava, mara mi nga rivali ku va na rifumo ra le matilweni. Mi nga rivali. Twanani Yesu Kristo ri yini? U ri aka makwenu luya a lava ku averiwa xin'we.
makwerhu vutomi bya munhu a byi humi ka leswi a nga na swona, byi huma aka Xikwembu. Va yi twile vanhu mhaka yeleyo? Vutomi a byi humi ka rifuwo leri u nga na rona, vutomi byi huma aka Xikwembu xa le matilweni. Vutomi a byi humi ka qualification leyi mi nga na yona, vutomi byi huma aka Xikwembu xa le matilweni. Kereke, vutomi a byi humi aku taleliweni leswi kumbe eka ntsalo lowu mi nga na wona kumbe rifuwo leri mi nga na rona, vutomi byi huma aka Xikwembu. Hi famba swi wa kereke ya hosi. Hi yona mhaka ni hi dyondzisa ku miri wa n'wina wolowo wu na nkoka ngopfu ku tlula na swiambalo. Amen. Ni vula miri ntsena. Ene vutomi bya n'wina byi na nkoka ngopfu ku tlula na swakudya. Hi lava ku ya khongela. Mu byelini moya wa n'wina. Akali n'wana wa yena va ri karhi va dya, va nwa, va tiphina, va tsaka, va hloma na ku hlomisa, ndhambi yi vuya yi va khukhula. Va ri ku tiphineni. Mo ni vula xo hetelela. Swi tive namuntlha ku ndhawu ya matimba leyi tlulaka tindhawu hinkwato, munhu leyi a nga tiphinaka eka yona hi le kerekeni. Hi yona ndhawu yo tiphina. Loko kereke yi huma sweswi, fika ni byela va nge le ka ku namuntlha hi tiphini ngopfu. Ene mi ta mi kume vulavula ntiyiso, ndhawu ya ku tiphinela ka yona hi laha kerekeni. Mara loko hi za hi huma ku na problem. Moya. Praise the Lord. Moya wanga kensa Yehova. Moya wanga Mudela yini kensa Yehova.
khongela Xikwembu. Byela moya wa wena ku pfuna swihwana. Byela moya wa wena ku pfuna lavana lava lavekele ku tikeriweni. Byela moya wa wena ku hlayisa ndyangu wa wena. Byela moya wa wena ku swa Xikwembu swi nga saleli endzhaku. Byela moya wa wena ku rivalela lava nga ku dyohela. Byela moya wa wena leswinene. Byela moya wa wena u ku vana va mina va humelela. Byela moya wa wena u ku vatukulu va humelela. Byela moya wa wena u ku kereke ya hina ya ndlandlamuka. Byela moya wa wena leswinene. Byela moya wa wena ku a ku na dimoni leri nga yimaku emahlweni ka wena. Byela moya wa wena ku moya wa mafu wa suka erixakeni ra ka hina. Byela moya wa wena ku u muhluri hi ku hlurisisa. A Kreste loyi a ku heke matimba. Byela moya wa wena ku Xikwembu hi xona number 1. Byela moya wa wena. Byela moya wa wena. Byela moya wa wena ku u horisiwile. Byela moya wa wena. Raba sanda rababo. La ku twa kereke ri karhi yi khongela. Byela ni moya wa n'wina hi vito ra Yesu. Susani leswo biha leswi a mi byeli moya wa n'wina. Sungulani ku byela moya wa n'wina leswinene. Makataranda ravaseketelele. Loko ri va mi byeli moya wa n'wina ku wa fa. Byelani moya wa n'wina ku wa hanya. Ravasendelele xikata. Hosi ya matimba u lulamile. U kwetsimile emasikwini minkarhi. A wu tsandzeki, a wu tsandzeki, a wu tsandzeki. A wu tsandzeki Xikwembu xa matimba. Riva sanda rababo. Makati ravasendelele xika. Thank you, Jesus. U lulamile Papa. U kwetsimile Hosi. Makalianda ravaseketelele. We thank you, Lord, again and again. Thank you, Jesus. Un'wana a byeli moya wa yena ku u xisiwana. You are fearfully and wonderfully made. Mi vumbiwe hi Xikwembu and mi xi vumbiwa lexo saseka. Byela moya wa wena leswinene. Byela moya wa wena leswinene. Wa hanya. Byela moya wa wena ku u ngeteleriwa malembe ma ku hanya. Byela moya wa wena. Byela moya wa wena ku moya wa mina wa tsaka. Byela moya wa wena. Makarianda ravasekelelese. Loko ri ka hi byeli mimoya ya hina swo ka swi nga ri kahle. Namuntlha ha cinca. Hi byela mimoya ya hina leswinene. Makarianda ravasekelelese. Thank you, Jesus. Makatarabasi. Lava ya khongela. Na vanhu hinkwavo vufundhisi kusukela namuntlha ni byela moya wa mina leswinene. Tsutsumani kahle emahlweni loko mi khongela na mina mfundhisi. Moya wa mina ku na leswi ni lava ku byela swona. Ni byela moya wa mina leswinene. Ni byela moya wa mina leswinene. Leswi ni byelaka moya wa mina ni hunduka ni va xiswona. Namuntlha ni byela moya wa mina leswinene. Swa kahle swi ya kuyehlekeni. Byela moya wa wena. Byela moya wa wena leswinene. Vana va ka hanya na vona ni lava ku ya byela moya wa mina leswinene. Ene ni lava ku vona swi humelela. A hi fambi hi ku vona, hi famba hi ku pfumela. Byela moya wa wena ku moya wa mina wa tsaka. Byela moya wa wena, moya wa mina swi ku fambela kahle. Byela moya wa wena ku moya wa mina u ta tirhela Xikwembu.